Belekina kaisa thakhamdanai koktoma Tini Astabal thongkhalao bubagrani phaitini eba Tipra Mothani bokode kaisa kotor tukuthum panda khlaijakmani Pandao phaita hasteni besor basori jota borokno panda o borok bo bangkha kheba tini kisa salbo kutung aboni bisingo Ramchandra Ghat ni bo kwbangma phaika pheba Ramchandra Ghat ni phaine TWF ni buku khoroksa mung Junu Deborma Lama phaite phaite aguli amche sapakana achomcha ustok Wngwi nei ustok Wngwi thangka bono GB hospital trang thangka haipano boni langmana mothanga naluk manliya tini nukhungni borokno tei tipasa hodani borokno yakarwi thangnani nangkha tipasa rukurok Pandao bungni sidi khogmani thei nangkhai thei rinai langma nangkhai langma rinai hinui phiyaba tini langma chabai thangkha belai kheno kha khamni tabuk Tipra Mothani joto adong rokno tini o patimung no tui Thwika hinai koktoma khwnamai yagra bubagra jibi sak hamnago boni nukhungni borokno tei bobai malaina thangkha naitongdi khajan takutui bukuchong jayawai nokbar TV no आपके लिए मैं ठीक है फिर आपसे मिलने रेस्टोरेंट से बात आप ऐसे करना सब खत्म होने के बाद नहीं अपना एक वॉरियर का डेथ हुआ है तो मैं उनको उनके फैमिली से मिलने आया था। जब भी कोई हमारे लोग का कुछ होता है तो दिल में ख़राब तो लगता है, लेकिन ये भगवान के हाथ में है जो हुआ है। लेकिन उनका फैमिली को जो भी हेल्प होगा शादी के लिए या किसी के लिए भी हम लोग